Phong hamjo to no dei lam sugo ni channel kha khai norok jo to kahang karang tongbai nahi hingke tini hingke ang bara thangsinai hingke ba montonia kaimani mia for kaimanta sigan donia baro langjangnai hingke omonto mane riang khislang rok nai butongo hingke sigam donia nai butongo tei kasing mosla nai butongo hingke norok je ani video nai tongnai rok norok janjan kok bai tama hum comment khai kisa sadiano para faijang bagai 2 din rok khai tong video upload khaimaya hingke take nokla soloi tong kisa oro jabra panglang manisi mane kotma ma sing tong sudo sap khaiman je su dugia kho 15 din rok khai den kha mas kaisa da kha samali ang ba sapon komui to malia hingke sap khaijang mas dugia kho to bosi jabra kabang ma sangbai plangka hingke bono sap khai tongo mani hujang ni bang mani yang butuh kosong bang sing butuh kosong butuh kosong bakare kosong mia pura wati bile hingke karin phaya parao hingke ba ma hulia amo butuh kosong hari kosong ma hingke ba tui krin bagi ma hulia tini sima husine tu kosong mang kabang ma hingke kisa shele jago waro wes khairo ho nai yo mo hingke yong mui phai cham sujak hi yong ni bata mui phai nai ro mani mo hingke ani angrai te phimani chindong ta misang kamo ma chakomra basa hingke amake ang mukhum disho kholmani ani bata kaisa to ni bata kaisa hingke uma ani suti borbogona hingke omongke soti blai aping chajangai ti phimani hingke omo totoini mukhum disho kaisa tiklai nai ma sikhum tiklai lia hingke omo mia ani nai mia tu thantong oro mani basa phairo mani omo lebu gona hingke mani nai ang lebu kaisa nanai hingke omo ke to dei bisa lebu hingke mia omo kaisa tusak omo kaisa hingke yong ni kaisa tutoi ni kaisa ani kaisa hingke omo ke khoklu taklain khoklu bajama sai khoklu he khoklu chaslok no tutoi dai ani bata jono kaisa geroi ro ho hingke tabok ang khoklu na phana ma kondishon phan baja khai mai chakra snai mai khushok la nanya baza tabok ge tini Biswakarma bakisa matai khunuban thangnai
Ora chung dai kuruman ganawa ora job chalai nai mani kishon ko kishon shungoi mane posata roi tong hingke ba mono ba kaisa nai chala ha ang tapuk si mane posa rok ni amar rung nai cha ko do an jibono sa jage ho hingke emne ang kisa kishori bo chamsuk ma hang tong ha buirong ta no sungoi chalayo ang no bo saichung ba hi sungoi chalia ta dol rok tong ke sungoi cha kamu ang to emne se age rok pun kishor rok bang ma ka sungoi chao do borok rok bangla hangke ta si তিনি বড় করে সাইচং হংকে বা সঙ্গে চালিয়া হংকে জব জামান গানাওয়া পোশাক হাইছে রই দং হংকে বা বন কাছে নালা হা বেশি সমসি নাইয়া মানে পোশারনো হায়া মজাক দিকলাই তা ঠকমা তো ঠকো হাইপান কতং কতং সমসি নাইয়া